Felly, mae'r fideo cynharach yr ail un yn sôn chydig bach am argraffiadau cyntaf wrth gerdded trwy'r dref yma. Cwpl o rhai eraill sy'n gloi. Jyst i esbonio, mae pobl yn meddwl, mynd i Wcráin mewn bryglis, wrth gwrs mae'n lle bod yn ddarbodus iawn. Ond falle chi gael syniad o maint i Wcráin, mae Kiev tua 650 km o Uzhhorod, sef tua o Gaerdydd i top yr alban. Felly mae'r maes y gad tua 200 milltir i'r dwyrain eto. Felly mae tyn bach o dwi bod y rhyfel yn Ffrainc, bod y rhyfel yna yn Marseille ac yn Cannes ac yn Nice, a bod chi reit yn pen pella Llydaw. Dyna'r math o bellter ni'n sôn amdano. Felly mae eisiau bod yn ofalus, mae eisiau dangos parch yn sicr, ond mae eisiau falle troi'n cyd-destun. Fel ydy mae Wcráin, pe ta chi'n meddwl bod Caerdydd, ydy Uzhhorod yn yma Slovacia yn dechrau lle mae Ton Gwynlais neu Pentirch nhw. Mae mor agos i NATO, sef Slovacia, dydy hyn o'r Putin ddim digon dwl i trio bomio Uzhhorod, felly mae'n reit saff yma. Mae'r dre hun, mae'n edrych fel dref, mae yna gastell ar top sy'n braf iawn ar y llun hwnna, a mae'r dref yn canol edrych fel sa chi'n ganol Hwngari, Gwynedd Czech, Awstria, mae da chi lliwiau Medi, Teresa Yellow, felly lliw melyn eich chi'n gweld dipyn, felly mae'r adeilad yna rhy diweddar i hynny, ond mae'n dipyn o adeiladau melyn eich chi'n gweld yna yn canolbarth Ewrop. Does o ddim pobl tramor yma, dwi'n cael gwbl o bobl falle dwi'n cymryd sy'n Romani, felly bach yn dwllach na pobl arferol, ond ych chi ddim yn cael pobl o Africa neu India neu beth bynnag. Neu un gwahaniaeth mawr rhwng falle gorllewin Ewrop, ac wrth gwrs wedyn y llall ydy ysgrifen sydyn sydd yn wyddor ffantastig. Mae lot gwella yn wyddor Lladin. Mae llythyren i bob sŵn, heblaw mae a ddim gallu gwneud hwnna na dy. Ond fel all, mae lot o lythrenau da iawn. Ac unwaith chi'n disgrifwyddo, chi'n gallu gweithio mas geiriau lot o bethau sydd ddim mor ddiarth am yn edrych cyntaf. Yr un peth arall byddwn i'n dweud, a ni'n troi lan i'r chwith, i'r dde fan hyn am yr castell ar Eglwys Grederiol. Ond dwi ddim wedi gweld 2 filwr dwi wedi gael hyd yma, felly mae'n rhyfel amlwg ymlaen. Ond peto ni ddim yn gwybod am y rhyfel, wir byddwn ni ddim callach bod yna rhyfel i gael. Mae sicr ddim yn yr hen hanner dre. Mae'r hanner y dre fel gwelwch chi, mae bach mwy o bosteri a ball. Felly dyna'r rhyw sy'n mynd lan at castell. Hwngariaeth Swydlwyd lle cyntaf. A Slafied, dechrau 40 ganrif 15, pan oedd y syniad oedd na genedl Ruthenia, neu genedl Slovac, neu genedl Wcráinig, ddim yn hollol glir, neu yna dardan i gylchau. Yn wahanol i Gymru, lle dyn ni wedi bod yn eitha sicr bod yna genedl Gymreig ers dros 1000 o flynyddoedd sy'n eitha unigryw neu prin yn Ewrop. Oedden ni wedi sefydlu fel cenedl ar wahân tua flwyddyn 900, pan dechrau ni gael nhw'n yn Cymru a wneud yn Brythoniad. Mae yna cyn Sbaen, mae yna cyn Ffrainc, fel gwladwriaeth, mae yna cyn falle'r Eidal sicr Almaen, felly mae yna syniadau ar bobl bod nhw'n perthyn i rhywbeth. A mae'r Cymru wrth gwrs, mae'r thing eitha fflwyd, a mae dan Cymru syniad eitha cryf i bod yn cenedl. Y sicr, lot cynt na pobl fan hyn, felly byddwn nhw'n gwybod bod nhw'n Slafiad, ond beth oedd enw eu iaith nhw, pa iaith oedd nhw. Oedd hwnna dal i raddau helaeth, dal yn drafodaeth yn ardal yma o Wcráin, y Ruthenia, tan fod yn bod yr ail ryfel byd, a mae yna rhywun pobl sydd dal yn teimlo bod Ruthenia yn wahanol i Wcráin. Felly mae hwnna dal i gael i ryw raddau, ond am dangos fel mae'r ffiniau di newid gymaint, fel soniais i yn y fideo cyntaf. Byddwch chi wedi cael geni yma yn 1910 a byw union yr un tŷ, byddwch chi cael rhywbeth fel 4 neu 5 gwahanol pasbod, heb o'ch chi symud mas o'ch tre geneddigol. Felly dyna ni am tro gan y fwy yn hwyrach yma.